Ilitum kadokave ta mate ke-ongdung abangphu bangphi atum ke Facebook along pen, te Facebook page along pen tangka kelongdun abangphu bangphi atum dopiklo. Kalima kalangdon marli atum di, labangso angbong pen neli sitame kelongdun tang abangphi lo lapen non ephrang ta longdunverpo pusi ningthelo athe. Ilitum jongsi lamarjan jongsi kaiketa haladak pidun thek pulo tangte longpo, ilitum video alongsi depend lo lake. Pini alamarjan labang ke ilitum page along bang nangpahek un-edetji, bang nangkepahek longpap kopi koson pensi bang nangkehek longpap, bang jongsi nangkehekdetlo pulo tangte ilitum a-page along pen sikai si noja isi ta long un-edetlo athe kopilo. Ilitum a-page along bang nangkehek longpap ke kopi asai lo ilitum kechokdundedet titi kedo. Lasi labangso asai pini kecheng pen kejut nangthan plirpo, lasi nanglitum chini ingtung pulote kecheng pen kejut anglang non. Jongsi kechini tanglo pulote langledet tame lapen chiniji ninghang atum pulote lang-oi. Aphrangsi labangso alam chethan thengko neli chepachinilang. Kardom kadokave neli lamarjan kelang abangphu bangphi atum do-an sitame neli men Sangpi Mirlin Tokbipi. Lasi nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha lapen like comment pi iktha, mesen mesen a-comment. Lasi pangcheng che aphrang neli labangso alamarjan kevan lake ilitum ke-ongdung atum ke kechinine pen kanahok thepik anlo. Facebook page ingpudunpo ko-an ne kechepadukdunji kalima kalangdon marli atum di. Ha zero pensi one, two, three lapusi ko-an ne followers si palongdunpo. 5K, 10K, 20K, 30K. Mane ke tangka long-etlo. Abangphu, abangphi ason ta dolo. Mane ke kelongpo rangrang lason ta dolo sitame isi keklem kechokche ajoine penpo a-page bang hacker atum cheraidet titilo. Hackers atum sitame dak along hackers kali. Hello ving ving ha Pakistan pen atum. Haladak nangchetokji ke advertise agency puji sitame la advertise agency kalilo. Neli la screen along nangpaklangpo, nanglitum langnon. Labangso ilitum aphan notification along mate lason messenger along mate email alongsi nangkesend send labangso ahormu, labangso message nangsendpo. Kechini atum bang kechinilo sitame ke-ongdung atum kechinine atum dolang, labangso a-message nangkepi along ilitum reply dun pen ilitum details chepidunde, phone number ason pidunde, email ID ason pidundelo pulo tangte haladak latum nangcheraipidetpo. Latum cheraidetji ke kosonlo, ilitum ha kechengsi ke tangka si nangpaklangji, tangka alam si nangthanji. Halatum nangpuji pilo, nang page along ad piponoi, netum a-brand pen, netum amen pen ad piponoi, nangtum aphan per ad along la-an la-an atangka nangpipo, la-an la-an a-dollar nangpipo pu lapusi nangpuji. Ilitum kachinidet atum ma labangso asai klemdunde sita chinine atum ke tangka kelongpo. Ne labangso asai klemdunlo pulote tangka longpo pu la ining dopo. Labangso tangka ajoine penpo ke phone number nanghangpo, email ID nanghangpo. La pidetlo pulote kipi ketang pen latum ke itum, example, ne account along di, nephan lason a-message nangpipo. Ne phone number chepidundetlo, mate ne email ID chepidundetlo pulo tangte latum amen si ne men chotpo. Sitame ke-otji ke ne otlonglelo. Latum aphan jongsi chepidetlo pulote hacker nanghackdetpo. Nephan bang ke nangsorphitpo hadak pen. Ne admin nanglarphitpo, nephan ke nangsorphitpo, nangturphitpo. Alangtum si ke admin chemanpo. Alangtum alamarjan, alangtum a-photos, alangtum a-videos lahai si hadak arni ta che-uploadpo lapen tangka kelong an, revenue kelong an ta alangtum si cherai lapo. Athema alangtum hackers atum ke la chini pame. La followers kelongtang a-page alonglo pulo tangte, ajat a-video, ajat a-photo le upload seta monetize tang longlo pulo tangte tangka longpo lapen revenue longpo pu kechini pame. Lasi non kecheng pen zero pensi kepalonglang pulote sungpik, lasi cherepik nangji don marli atum. Nanglitum kachini atum, kachinitang atum, kachinitanglo, kachinine atum labang chini pame katu. Lasi ajat a-message le nangle, ajat a-notification le nangle seta lang pame, lang pame tu. La advertise agency pu la nangkele abang ke nanglitum ajat a-details chepidunde ri, lale chepidunlo pulote siksaklo ko-an one nanglitum kachepaduk. Ha zero pen non ko-an ne followers kelong pen mo hackers atum nangcheraipidetlo pulo tangte kecheng pen ako lake madu abangphu bangphi sa nang hackers etlo pulo tangte laso hackers aphan ke pame thekthelo, laso page pame thekthelo. Jongsi hackdetlo pulo tangte akaprek akimi si ako ingputhu nangkokpo, akimi ha zero pen ako chepadukthu noi. La kachepaduktang mate la followers ko-an ne 1K, 5K, 10K, 20K kelongtang a-page ke lake pamethu un-elo. Facebook aphan le jong he eri chardom ekeng pen akeng chardom dam jong he message pi jong he application pi jong he seta Facebook atum ke lake nang ilitum aphan nangpamepi thekthelo. Kosonsi nangpamepi theklang. Facebook atum le kechokche kali, Facebook atum le nang email ID chipidun noi, nang details chipidun noi pu nangketoi kali, hatum thangta nangthekdunde. Athe emethang si chipidun. Non lason ke-ongdun, arjudun long dopiklo lapuson. Ko-an ne chepaduk-et aphi tangka kelongpo ahut mate tangka kelongtanglo. Amat bang hackers atum cheraipidet pu. Lasi labangso keklemdun apotlo. La details chipidunde titi apotlo chinine chinine itum aphan. Hala dak nangpiji ke tangka nang si itum aphan nangpatheklongji. Tangka alam lokji nangkepu, tangka kalilo. Nangkecheraipiji aphanlo, lasi cherepik nangji. Labangso keklemdundedetji aphan pulo tangte, nanglitum kaiketa chematha nangji, ne la pidundet pen mo, ne prang sung ikrung na pu. Ko-an ne chepaduk-et aphi pen mo bang nangcheraipidet pulo tangte ko-an ne ning kedukji, puthot akimi ko-an si kechepaduk thupo kalima kalang don marli atum dei, lasi. Neli lamarjan nanglitum kelang ning ingsam pulo tangte, neli lamarjan nangli jirpo, nangli jirpi atum aphan che-share non, mate ke-ongdung atum ta pachini nang, kechinine atum do-olang tahai, lasi chini nangji lake ilitum Karbi hijan pulo tangte lahai akesung pen ta cherap pon thek nangji. Kalima kalang don marli atum dei, lahai jongsi cherap pon thekthe pulote kopisi dolang, lahai chethan chemum pon nangji. Chethan ponpe pulote kechinine atum ke, oh, tangka longpo ho. Tangka longpo, ne la pidundetlo pulo tangte pu, tangka amek dopo. Henodun binpo, ko-an ne chepaduk-et aphi lasi. Nanglitum jongsi neli lamarjan kelang longlo pulo tangte, kelang longle atum aphanta papalang nang, che-share che-share non. Ilitum kachinine atum sitame ansose chinidun nangji, lapen nanglitum ta klem pame dam pamepo, lapen nanglitum sitame success YouTuber mate success Facebook creator chemanpo pusi kadokave aphanta hirjume pajirlo. Lapen neli lamarjan kelangver abangphu bangphi atum aphan sita, do-an aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom pajirlo, kardom. Kadokave ta dome thakme, puthot alamarjan along le chetongthu nang.